80% ur tbeddel ara. 80% ur tbeddel ara. Mazal d aqermud, mazal ixxamen s ublaḍ. Dɣa d ayen i nettwali akka. S wakal, s wakal, s teblaḍin, s système n zik, yeɛni, yeqqimen. Wa innama, d acu d-neẓra kan, neẓra ciṭuḥ listaɛ. Llan wid i yeffɣen ar berra, parce que iwacu zik ulac iberdan s tkeṛṛust ar dagi, ulac s tkeṛṛust ar dayni. Ffɣen ciṭuḥ mi lqaɛa-nneɣ, mačči d ahajer i hujren, ur hujren ara. Puisque lqawaɛi-nsen, ayen i ɣ-d-izzin akk, akka teṭṭalay di taddart, lqaɛa n taddart. D acu win ara yilin d yiq ciṭuḥ, la ad yeffeɣ ar berra. Ad yeffeɣ kan anda yella, ur yezdiɣ ubrid. Mi taddart akka teṭṭalayeḍ, mazal d lqermud, mazal d tiblaḍin, mazal d akal, mazal s ublaḍ i yebna, mazal ikwan-nni n zik, mazal. Ttwazedɣen, a Si Luṣif? Llan wid yettwazedɣen. Ṣṣeḥ, llan wid yettwazedɣen. Llan, llan dayen. Mi mazal imawlan-nsen ttasen-d ɣer ɣur-sen, keččmen, tteffɣen, mi ur ttwariskan. Ayen i widak ddren Aṭas i ixxamen i yeddermen, aṭas, aṭas i yeɣlin, aṭas. U d ayen i ttɣizen iqaya, par exemple, d aqdim akk, yedderm aṭas, xaṭer. Rnu zenzla-nni. Zenzla, kemmel-as. Zenzla, parce que wacu tuɣal lɣaci ffɣen, d iqdimen, ddermen cwiya. Ṣṣeḥ. Iwacu i ddremen? Parce que d yiqi. Zenzla la d-teɣli yiwen n ṣṣur, ad tdehhem s tdehhem. Ad iɣli uxxam ɣef wayeḍ. Hada, c'est pour ça, tella ɣlin aṭas. Ça remonte même pas à un siècle. Deg Mɛemmer? Mačči leɛqed n lqaɛa i dinna. Si Mḥemmed. Mɛemmer Xirman. Lqaɛa n At Sɛid, ɣas akka, même pas, ça fait même pas un siècle, quand même. Les projets i nexdem actuellement, aql-aɣ ntessu iberdan akkit, les ruelles akkit n taddart. Izenqan n taddart. Izenqan n taddart. Ɣer ayen nettwali, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, afud igerrzen. Yerḥem waldik. Nxeddem-asen-tt abiṭun. Ntessu-asen-tt abiṭun. Mi aql-aɣ nkumasi, mazal neqqim akkenni. Yenna-d lmir-inek aql-aɣ xemmeɣ demandiɣ ad ɣ-d-fken, ad d-fk yeɛni tudrin merra isurdiyen d sselɛa, belli ad texdem ad tkemmel akk iberdan, aql-aɣ mazal nettraǧu. Anda i tewwḍem deg leqdic-nwen deg wusu n taddart? Anda i tewwḍem? Zemreɣ ad k-d-iniɣ, acu ad k-d-iniɣ, à peu près nexdem waḥed 20%. Akka. Mazal waḥed 80%, xaṭer taddart, d taddart i imeqqren, c'est l'une des plus grands villages de la commune de Mal. D acu daɣen i yellan? Nesɛa daɣen, wallah, nebɣa nekki, nebɣa ad nexdem, ad s-nɛawed i lǧameɛ-ayi. C'est-à-dire, ad t-nceqcer merra, ad s-nɛawed, ad t-nresi, ad s-nexdem des poteaux, ad t-nebnu, ad t-nréfectionner, en général. Axxam n ccix. Axxam n ccix daɣen, atan idrem merra. D'ailleurs, même nesɛa ccix. D ccix nesɛa-t, mi meskin mačči d i yettili. Deg Mɛemmert i yettili, deg Zawiya i yezdeɣ. Iwacu ur nesɛi ara axxam deg wanda ad yezdeɣ? Mass Bucenna, imi d-tenniḍ yeɛni ad tqewmem lǧameɛ-agi, yeɛni yefka-yak wul-ik ad thuddeḍ akkit ccbaḥa-agi n lǧameɛ i yellan d taqburt? Xaṭi, mačči kif bɣiɣ ad d-iniɣ. Akka, amek ihi? Bɣiɣ nniɣ-ak ad t-nréfectionner, ad t-nreqqeɛ. Akka. C'est-à-dire, yeɛni ur tetthuddum kra deg-s? Ur netthuddu kra deg-s akkit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad t-nesseqcer akkit, ad t-nesleɣ, ad t-nrenforcer, ad s-nexdem les poteaux s berra. U ad s-nexdem acu i s-ilaqen daɣen zdaxel, ur yesɛi ara lkarlaj, ilaq ad s-nexdem lkarlaj. Le plafond yesɛa, ad s-nexdem une couche de peinture. Dda Ḥmed, tudert n yimezdaɣ zzman n zik, yeɛni asmi telliḍ meẓẓiyeḍ, amek ttidiren yimezdaɣ n Ukura? D acu n lɣella n wacu ttidiren? Azemmur, tafellaḥt, irden, timẓin. Tazart, lɣella-nsen, i setten, ur ččin ara produit n tura, aql-aɣ nehlek akk. Yeɛni sɛan akal d luṭa neɣ d akessar d usawen? Sɛan akessar d usawen. Sɛan tiqḍuḍa, am tiqḍuḍa, ṣṣeḥ, lqaɛa, wayen d asawen, luṭa. I leɛwayed n taddart? Leɛwayed n taddart, neqqim akken ar tura, wa yettqadar wa, wa iɛiwen. Ma yettqerḥ ad t-nɛiwen, ma yefreḥ ad t-nɛiwen. Akka. Nexdem tiwiziwin, nexdem lewziɛat, lḥaṣun, nettnejmaɛ. Ma yili akka, nejmaɛ, nettas-d ɣer yettberriḥ uberraḥ, nettas-d, ma d lmeyyet, ma yella d lǧemɛa, merra. D acu i txeddmem ay imezdaɣ n Ukurfa, yeɛni, lḥirfa akka deg ufus, d acu i txeddmem? Lḥif. Ula ḥedd widak iẓeṭṭen akka? Illa wid iẓeṭṭen izemyan. Izemyan, ḥkiɣ-d fell-asen. Illa wid iẓeṭṭen izemyan, yiwen qqaren-as Muḥemmed Umaɛli, tura asɣar ixeddem, ixeddem Ṭalyan. Lḥaṣun ixeddem tigerti, yeɛni ixeddem izemyan. S wamek yeɛni ixeddem akk? S wacu yeɛni iẓeṭṭ? Iẓeṭṭ-iten s wusran. Ittawi-d usran di uẓru-inna, iẓeṭṭ-iten, iḍellaɛen, iẓeṭṭ, Sɛid lḥirfa lɛali tayri. Aywa. Lḥaṣun, nettleqqim aẓebbuj, nettarra-d azemmur. Nettleqqim tanqelt, ma tella tenqelt tebɣiḍ ad teqqel d tabukart, ad teqqel d tabukart, tebɣiḍ ad teqqel d tarekkart, ad teqqel d tarekkart. Tura leqmeɣ, ha. Tura leqmeɣ. Dɣa d lawan, a Dda Ḥmed. Ass-a nwiɣ ad leqmeɣ i tmeɣra. Ass-a nwiɣ ad leqmeɣ i tmeɣra. Ɛlawen yettazzalen, tḥawṣen irgazen widak ur nuklal ara. Ɛlawen yettazzalen, tḥawṣen irgazen widak ur nuklal ara. Teǧǧiḍ-d ulawen cergen, lexwaṭer gerzen, lweḥc almi d tiwwura, lweḥc almi d tiwwura. I yeɣlin deg yemnayen ɣef tmurt nnuɣen, xas rkan ur ten-nettara. I yemmuten deg medyazen d temɣayen, akal ad d-yeǧǧ isefra.